ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងមកបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាពីរបៀបហាត់ប្រាណសម្រកក្បាលពោះខាងក្រោមចា៎គឺជាកន្លែងដែលពិបាកសម្រកមែនទែនអញ្ចឹងកុំឲ្យថាពេលយូរចាប់ផ្ដើមទាំងអស់គ្នា ក្បាច់ដំបូងនេះគឺគេហៅថា down and out ចា៎គឺយើងលើក ទឹកគៀកយើងឡើងមក ហើយបន្តមកទៀត យើងយកជង្គង់យើងអុកចូលអញ្ចឹងណាចា៎អុកចូលខ្លួនយើង ដើម្បីឲ្យផ្នែកក្បាលពោះខាងក្រោមរបស់យើងនឹងវារៀងមានសម្ពាធអញ្ចឹងទៅវាងាយក្នុងការយើងសម្រកក្លោអញ្ចឹងណាក្បាច់បន្តមកទៀតគឺគេហៅថា reverse crunch ក្បាច់នឹងគឺល្អមែនទែនសម្រាប់ការសម្រកក្បាលពោះតែម្ដងចា៎ សូមបញ្ជាក់ចំពោះបងប្អូនដែលគាត់ទៅតែហាត់ថ្មីថ្មោងគឺហាត់តាមកម្លាំងខ្លួនឯងកុំបង្ខំធ្វើឲ្យយើងនឹងងាយស្រួលនៅក្នុងការបោះបង់ពេលណាដែលយើងបង្ខំខ្លួនឯងពេកណាអញ្ចឹងហាត់បានប៉ុណ្ណាយកប៉ុណ្ណឹងក្នុងរយៈពេល 30 វិនាទីឬក៏40 វិនាទីដែលក្នុងក្បាច់នីមួយៗហ្នឹងចា៎ឥឡូវនេះយើងសម្រាប់ 10 វិនាទីសិន បន្ទាប់មកទៀតគឺយើងចូលក្បាច់បន្ទាប់មកដែលជាក្បាច់មួយគេហៅថា knee tuck បានន័យថាយើងយកជង្គង់របស់យើងនឹងយកមកអុកចាឡើងមកលើដើមទ្រូងយើងអញ្ចឹងណាដូចដែលរូបភាពខ្ញុំបានបង្ហាញអញ្ចឹងឥឡូវយើងធ្វើជើងខាងឆ្វេងសិនហើយបន្ទាប់មកទៀតយើងនឹងដូរទៅធ្វើជើងខាងស្ដាំប៉ុន្តែខាងឆ្វេងនឹងយើងធ្វើ 30 វិនាទីសិនណាបងប្អូនទាំងអស់គ្នា OK, ឥឡូវ đô mà chương càng đam vĩnh. សម្រាប់ចំនួន 5 វិនាទី បន្តមកទៀតយើងចាប់ដើមក្បាច់បន្ត ក្បាច់បន្តនេះដែរគឺយើងផ្ដេកខ្លួនទៅក្រោយ ហើយលើកទឹកគៀកយើងឡើង ប៉ុន្តែយើងខ្វែងជើងទៅមកទៅមក ចា វាស្រដៀង reverse crunch ដែរណា ចា ក្បាច់នេះគេហៅថា leg drop scissors សម្រាប់ 5 វិនាទី ហើយចាប់ផ្ដើមក្បាច់បន្ទាប់ ក្បាច់នេះដែរគឺយើងផ្ដេកខ្លួនទៅក្រោយ ប៉ុន្តែមិនឲ្យផ្ដេកទាំងស្រុងទេ ហើយលើកជើងឡើងចុះឡើងចុះ ដូចដែលខ្ញុំបានបង្ហាញអញ្ចឹង គេហៅថា flutter kicks ចា អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នា ធ្វើក្បាច់នេះគឺមិនត្រឹមតែជួយក្បាលពោះខាងក្រោមទេ គឺជួយដល់ជើងយើងទៀតចា សម្រាប់រយៈពេល 10 វិនាទី ហើយបន្តក្បាច់បន្ទាប់ទៀត ក្បាច់នេះដែរគឺយើងផ្ដេកខ្លួនទៅក្រោយ តែអត់អស់ទេ ហើយបន្តមកទៀតគឺយើងយកជើង ខាងឆ្វេងទម្លាក់ចុះ យកជើងខាងស្ដាំទម្លាក់ចុះ ចា គឺយើងធ្វើក្នុងពេលតែមួយតែម្ដង ដែលគេហៅថា single leg drops ចា៎ក្បាច់នេះដែរគឺយើងផ្ដេកខ្លួនទៅខាងក្រោយ ហើយបន្តមកទៀតគឺយើងកាច់ក្បាលពោះ ប៉ុន្តែកាច់ជាមួយនឹងជើងម្ដងមួយ យើងម្ដងលើកជើងឆ្វេង ម្ដងលើកជើងស្ដាំ ភាសាអង់គ្លេសគេហៅថា single leg crunch OK, សម្រាប់ 10 វិនាទី ដោយសារមកយើងអាចបានសម្រាប់ អញ្ចឹង ឥឡូវសម្រាប់ហៀងយូរបន្តិច ហើយបន្តមកចាប់ផ្ដើមក្បាច់ថ្មីមួយទៀត
bạch thumay đi đái cứ dương do chương dương nâng là việc ha cà vì chỗ khăn nóng anh á chương chuyên dương nâng chà cái hạt thạc cross body swipe và nên thà dương tiên vì chỗ mà khăn nóng á chà đời đời khi bạn bà hai nhận tặng ọc nhìn chứ mình mẹ chỉ plan ý nâng không chờ lắm xong rạp pram vị nít tí hai chập đam các bạn bằng tốt tiền các bạn bằng tốt nít đái cái hạt thạc plan tap chà bạn này thay dương vô chương bà ạch bà đoàn kháng chuyên bà đoàn kháng đam đôi đẹp trên bàn bà hai nghe tặng ọc nhìn chấn ok dương xong ra đọc vị nị tí sân chà bà đoàn các bạn bằng tốt tiền chà chấm quốc các bạn nhị đái cứ dừng cối hay bắt đây luôn đần tít tề dừng lược trường chuê dừng môn nhé chà trường chuê nó dừng lược làng lơ hay tiền cho mặc nồng lược làng lơ tiền cho mặc nồng bàn xám sập vị nhị tì hay bàn dừng chập đàm prà trường sẽ đàm đòn ok à lỡ dương triếm là bay đô chương mà được màu chương đàm bình trà ok dương thua đôi khi đái lược chương đàm là hết tiền chỗ lược chương đàm là tiền chỗ chấp đam xong ra đọc vị nhị tì sấn hai bữa tối một tiết cư dương chấp đam đề khuôn vinh mật đòn các bạn nhị đái cư dương cắt các bà buông đôi khi nhé bên tai nhẹ đại quạt hiền miệt thông hiền của bà sinh nhập quạt tịnh nhé chân đôi nhóm bàn dễ chân phơ bà bên này bên nắng bạn nhị thì sao ông lấy cái hai thanh jack knife chà xong ra đọc vị nịt tì sân ok các bạn bằng tốt ní cứ kì hàng thai you gold các bạn nhìn vào bản tích nữa xong ra nhẹ đẹp quạt thamay thamay phù đời xa tại vì trời ca lùm nâng trời ca cầm lặng chà tiền cầm lặng đáy tiền cầm lặng chương bỏ dường lời ní hạt dù bột hai háo dương bệnh to các bạn thamay plim plim tay mà đón đại kỳ hai tha in and out chà các bạn như cơ bảo bà đại bởi dương hạt chọp chọp khi nhìn chấn cứ trương dương hai nâng cái lạnh các bạn phụ nâng cứ mỉa rộng tha vi chư mong ấy chà bê hạt plim plim chà toàn đăng hay chà mới bê chốt nè ngọt khi nhìn đăng xem ra đọc vị tí lời ní cho mà các bạn tập đài với đài chi reverse crunch đây ra các bạn đang bị chui các bạn buông dương bàn chân chấn dương hạt đi mà xa tiệt hai trong tập thà các bạn ní cứ chỉ các bạn trong cào hai ơi nè từng ọc ní chà ọc ọc sao tơ phong nè từng ọc ní thơ bàn hai ơi hai complete hát lia cho mùi nâng các bạn tài xâm rõ một tua khu lưu nè bạn đọc tới đọc ràm những tí đọc bây từ tua bạp sật phiếp của bùa ọc con trà miên tập bần nâng tê xong chụp đẹp lia chụp khi nè cạc rai tiền